aga sellegipoolest me saame kokku nii palju, kui meid on ja informatsioon liigub edasi. Ma loodan, et me nüüd saame jälle rea peale, hakkame enam-vähem kuus ühe või paar korda kindlasti läbi viima webinaare. Võin nii palju öelda, et järgmine webinaar on meil esimesel, et ma ära ei unustaks esimesel märtsil, kus siis räägime viimastest uudistest, kuna sellel nädalal on teada, ma ei tea, kas on juba keegi kabinetis vaadanud infoallikatest. Meil nüüd teadmiseks on ka eestikeelne kabinet peaaegu täitsa valmis, kui ta päris valmis ei ole. Ma ise ei ole käinud kahjuks seal, ei oska öelda, aga vähemalt tean, et sellega on praktiselt peaaegu ühele poole jõutud. Junitski on ilmselt juba reisimas Indiasse, tagasi tulles ta käib läbi ka Emiraatidest ja ilmselt me saame teatud uudiste osalisteks ja on mida arutada. Seda enam, et tegemist on praegu juba 9. etappi lävega, tähendab, me oleme täitsa esikus juba jalaga peaaegu sinna astumas ja märtsis see toimub. Nii et ja paljuks seda ka 9. jääb, aga see selleks lihtsalt, et me oskame kaaluda oma ütleme, strateegied, oma sellised fookust hoida õiges suunas. Oleme ju me kõik, kes me siin oleme praegu ja veel, kes siia liituvad hiljem selle tehnoloogia, teatud mõttes juba fännid ühelt poolt, sellepärast, et oleme sidunud oma vahendid sinna. Oleme panustanud oma aega, oma tähelepanu, oleme arenenud selle tehnoloogiaga edasi. Paljuks, ega ma juhuslikult ei näidanud seda videot, mis on aastal 2015 suvel tehtud. Suvel tehtud Marina Gorkas, Valgevenes. Ta on küll venekeelne, aga sellegi poolest pildid ja enam-vähem me elame siin selles keskkonnas, kus me kuigi palju tajume seda keelt. On aru saadav, et tegemist oli tühja väljaga, tühjar maaga sisuliselt, kus konstrueerimisbüroo rahvas oli teinud natuke eel puhastustöid kõik. Ja täna seal toimub sertifitseerimine. Täna praktiliselt kõik suuremad või kõik peamised transportisüsteemid on seal püsti pandud. Kuulge, vaadake, ja täna me oleme alles 2017. aasta alguses ja möödas on natukene üle poolteist aastat sisuliselt. Nii et protsess on dünaamiliselt edasi läinud ja nagu Junitski ütleb, et tänu meile, kes me oleme väiksemad investorid, niivõrd kuivad. Praegu me teame, et on liitunud ja liitumas ka suuremaid investorid, nii et see protsess on käimas. Aga siin midagi hirmsat ei ole ja me täna natuke räägime siis sellest, et mis on oluline täna 8. etapi lõpus. Ma kordan teatud asju, mida me siin Tallinnas meie tähendab kohtumiste presentatsioonidel oleme rääkinud, aga räägin selle kõik ilusti niivõrd kuivõrd eesti keeles üle nendele, kes ei ole sellest aru saanud võib-olla või ei ole eriti tähele panu pööranud. Nii et alustagen siis juba konkreetsedest asjadest. No nii, tähendab kõigepealt ma teatan, eesti keeles ei ole seda infot läbi jooksnud, ma olen sellest rääkinud ühel venekeelsel webinaaril, mida ma pean neljapäeviti, et vaadake, Lätis ilmub üks selline ajakiri, tähendab meri või merest, tähendab Moore Sea Jūra, kus siis oli juttu ja juttu sellest, et Valgevene ilmselt osutub Leedu jaoks osutub CDD või CD CDD rajamise vahendajaks. Ja sisuliselt seal oli juttu sellest, et mis toimus näitusel Valgevenes
ja kuidas see asi võiks huvitav olla ka Lätile. Hästi positiivsed pildid kolmes keeles. Leedu, vabandust, ma kogu aeg ütlen Läti. Leedu, inglise ja vene keel. Nii et see oli selline no, päris huvitav informatsioon, mis andis sellist no, positiivset energiat asjale juurde. See on teile lihtsalt teadmiseks, et need protsessid toimuvad. Ja ma võin veel nii palju öelda, et vaatamata sellele, et siin Eestis eriti mingisuguseid selliseid no, uudiseid kuskilt ei, õnneks ei ole läbi kajanud, aga praegu käib selline nohtleme suhteliselt järjepidev töö kohtumiste korraldamiseks mitmetel tasanditel, selleks, et informatsiooni maksimaalselt läheks riigiametnikele laiali ja no, ettevalmistame ka iga võimalike osalemisi konverentsides ja seminaarides. Ilmselt saab olema meil siin koostööd ka rohelistega, aga see kõik veel on ees ja see on selline, noh, ütleme, see ei ole tänuväärt töö, ta eriti ei mõjuta meie investeeringud, kuigi mõjutab üldist keskkonda, üldist õhkkonda. Ja mida veel teadmiseks kõigile eesti keeles veel nii palju, et tänu meie Euroopa partneritele ühte webinaari ma pidasin sealt Slovakkiast. Peale seda, kui me oleme nüüd tagasi tulnud, on ungarlased saatnud, ungari juristid saatnud hästi sellise põhjaliku ülevaate, milliseid raskuseid võib olla analoogsel investeerimise korraldamisel läbi Ungari, maa Ungari inimeste ja ettevalmistamisel on veel nõnda nimetatud meie dokumentatsiooni kobestamist, ütleme, nendele nõuetele, et me oleks, noh, ütleme, see protsess, millega me tegeleme, siin ei ole midagi salata, aluseks on ju tegelikkuses teatud mõttes võrkturunduse mehhanism, eks ole. Ta on toimiv ja hästi efektiivne mehhanism üle maailma. Me seda kasutame teatud osas ja tänu sellele tegelikult investeerimisprotsess on võimalik. No loomulikult ka Capitali ja teised platformid, mis siin on üks. Praegu efektiivsemaid platformid on Skyway Capitali platform ja siin me siis oleme. Nii et nii paljuks võib olla sellist sissejuhatus ja ma alustaks praegu sellest, aga millega siis ikkagi tegelikult meil tegemist on. Ma olen siin Tallinnas vene keeles sellest rääkinud, aga vaadake, kui ma praegu küsiks kellegi käest, eks ole, ja need, kes ei ole kuulnud seda minu juttu, et noh, mis siis ikkagi investeerimistoode on või mis on investorile see toode, mille pähe ta hakkab investeerima. No, osa inimesi reeglina ütleb, et muidugi aktsiad, aga vaadake, päris asi ei ole niimoodi. Keegi ütleb, no hei, vaadake, aktsiad, nad ei ole mitte midagi, kui meil ei ole ekotehnoparki. Sellepärast, et ekotehnopark on ikkagi see, kuhu me paneme need vahendid, ta läheb sinna. No ja siis loomulikult mingil tänu sellele, et siin on ees oodata, tähendab, sertifitseerimine on käimas, on oodata selle sertifitseerimise lõpetamist, ehituse alustamist, et siis ilmselt saavad ka aktsiad väärtuslikumaks või noh, väärtustatud, ütleme niimoodi kapitaliseeritud. Aga vaadake ekotehnoparki aktsiad, mis nad on ilma tehnoloogiat. Kui ei oleks tehnoloogiat, mis on tolku või mis on kasu nendest aktsiatest, no lase väärt paperid nii palju kui tahad välja. Ehita ökotehnoparki ja ma ei tea, mis sa seal hakkad tegema, eks ole. Nii et tehnoloogia, aga tehnoloogialegi üksinda, ta on, noh, nõnda nimetatud teatud intellektuaalne produkt ja kogu lugu, mis on kuskil kirjas, kuskil on arvutused, kuskil on teatud skeemid, pildid, aga nad kõik on sellised, nagu nad on. Nad on futuroloogilised rohkem, eks siis ette kujutuslikud ja mitte midagi rohkem, oletuslikud. Aga kõik hakkab elama või hakkab elu jõudu sisse koguma peale selle, kui on ekotehnopark toimimas. Aga vaadake, ei ka üht ega teist ei ole võimalik käima lasta, kui ei ole aktsiid. Sellepärast, no on, okei, mis edasi? Kes hakkab siia panema? No tuleb üks, kaks ja seda on juba kogetud varem. Tähendab, kuni aastani 2014 käiski niimoodi, et no kuule, investeeri tehnoloogisse, no investeeri. Mida sa teed? Ma teen katsetan kuskil katsepolügoonil, eks ole.
Ja nii see värk käiski. Ja alles siis, kui asi väärtustati ära, hinnati ära, mängu tulid nõnda nimetatud väärtpaberid ja kompleks kolmest asjast tehnoloogia, mis on aluseks kapitaliseerimisele, aktsiaseltsi loomisele ja väärtpaberite, nõnda nimetatud sisemiste väärtpaberite tekitamisele, aga nad on jällegi, mis nad on ilma ökotehnopargita. Nii et sisuliselt esimesena on investeering ikkagi ökotehnopark. Nendesse teatud objektidesse me kogu aeg läheme üha konkreetsemaks ja ilmselt jõuame selleni, et me täpselt teame. Ma olen seda juba rääkinud veel aasta tagasi, aga me ikkagi ei ole praegu jõudnud lõppude lõpuks selleni, et me ikkagi saaks ära, noh, ütleme, integreeri või ära diferentseeritud, et kuhu me siis vahetult rahavahendid lähevad. Kas nad lähevad projekteerimisse, kas nad lähevad nüüd sellesse juhivaidi ehitamisse, kas nad lähevad tehase ostmisesse, lähevad nad selle trassi ehitusse või kuhu nad lähevad. Ja alles tagatisena tulevad aktsiad. Aga need on lihtsalt ka kui üks vahend. Ja kolmekesi nad hakkavad muutuma juba investoril investeerimistooteks. Nii et toode ei ole aktsiad kaugeltki mitte. Teadmiseks kõigile. Ehk siis toode on sisused kolmik, kus on peaotsas on tehnoloogia, see annab võimaluse hakata seda katsetama, aga katsetama saab hakata alles siis, kui tekib investeerimise, noh, ütleme, motivatsioon investeerida, mitte ainult tehnoloogiasse, aga ka tagasi sidena loota. See on riskiprojekt, aga loota, et aktsiad läbi selle sertifitseerimise väärtustavad, kapitaliseeruvad ja sellega investor saab oma, noh, ütleme, riskid ja oma investeeringud tagasi teatud tingimustel. Nii et ma veel siin praegu ütleks nii palju, et see on tuntud, tähendab Robert Kiyosaki skeem, kus siis, ta on küll venekeelne, aga siin ei ole palju midagi eriti kirjutatud. Ma lihtsalt räägin üle, tähendab selle asja eesti keeles teile. Vaadake, ma seal tähendab vehkisin, aga ei olnud mul noolt, vabandust. Tegemist on sellega, et vaadake, Kiyosaki ütleb niimoodi, et ettevõtlus ruut on järgmine. Kui me vaatame seda pealt või eest, siis vasakult kätt on töölised, kes lihtsalt teevad ajatööd, on lepingulisel tööl, kuskil ametnikud, ma ei tea, võimalikud töötegijad, eks ole, aja ja rahaliselt, neid on üks jagu. Nendel on selgelt 8 kuni seal või 9 või kella 7 või kella 6 mingi konkreetne tööaeg, konkreetne enam vähem palk ja kõik. Nendel on asi garanteeritud. On siin ka, selles osas on ka veel teised, kes on väike töövõtjad, väike ettevõtjad, kes on alustanud, nad on suhteliselt kõrge tasulised ja nad on võtnud endale, noh, ütleme sellise riski, et nad on alustanud oma ettevõtlust või siis on kuskil kellegi ettevõtluses. Ja vaadake, neid kõiki on maailmas kuni 95% kogu maailma käibest. Või ütleme niimoodi tööjõu kasutusest 95% tegulevad selle ruudu selles osas siin. Ja ainult vähesed on jõudmas äri valdkonda, kus siis äri valdkonnas, ehk suur ärimehed on ühed on need, kes on kellegi juures tööl ja mingisuguse optsioonilise osalusega selles äris. Või siis on juba alustanud tõesti suure oma korporatiivse äri siin. Need on suur sellised ettevõtjad, suur korporatsiooni omanikud või siis seal töötegijad, kes on juba teatud osas ka juhtkonnas. Ja selle poole peal on veel ka investorid, kus suures investorid on mitmesuguseid alates kinnisvaras ja lõpetades väärtpaberitega, tehnoloogiatega, mis iganes. Ja vaadake, küsimus on selles, et reeglina siit
siia on raske jõuda ja ei soovitata seda teha investoritesse. Meie oleme praegu investorid, kes me siin oleme või pürgime siia ja on täitsa aru saadav, et reeglina peab, kui inimene tahab hakata investeerimisega tegutsema hakata, siis ta peaks vähemalt selle tee siit läbi käima, et jõuda siia ja alustada siit. Ja mõnigi meist võib tuua terve rea huvitavaid näiteid, kus ja siit keegi on töötegija, ma ei tea, seal mingisugune kaubalao tööline on riskinud, investeerinud seal, ma ei tea, Tallinki aktsiatesse või Kansapanga aktsiatesse mingil soodsal hetkel. Tuletage meelde soodsal hetkel ja meil on ka soodne hetk ja on saanud investoriks, lausa miljonäriks, isegi juba jõuride osas, mitte kroonidest rääkimata. Ja on ka ettevõtteid, kes on alustanud investeerimisteed, mingisugused vahendid saanud, alustanud seda investeerimisteed. Vaadake, selle poole peal ettevõtlus on ülimalt raske. Siin on palju riske. Siin on tarvis alustada kõik asjad kinni maksta ja kui siin on õieti organiseeritud investeerimistegevus, aga meie platformil see on nii, siis on siin ainult küsimus sellest, kuivõrd sina jagad, kuivõrd sina alustad ja oled võimeline ja endale kõik asjad selgeks tegema. Ja kui me vaatame, kui palju selles paremal poolses osas on, siis kogu maailma töötegijatest on kõigest 5%. Aga kui me nüüd vaatame, et siin on need 95, aga tuludest langeb selle poole peale kõigest 2,2-3% ja selle poole peale langeb 97-98%. Valdav osa maailma tuludest tulumehanismist. Nii et sisuliselt on mõtet siia poole pürgida, aga mitte ütleme, mõtlematult, aga teatud loogikas ja teatud õiges suunas. Selle jaoks ongi meie webinarid, selle jaoks on olemas meil informatsioon kabinetis, on võimalik osaleda mitmetes üritustes ja viia ennast kurssi, lugeda, harida ennast ja ehitada üles oma investori strateegia. Nii et ees on palju huvitavad. Lähme edasi. Sellest me praegu ei räägi. Vaadake, ma käin hästi kiiresti üle selle, kuidas käib verifitseerimine. Nüüd ta peaks olema siin juba eestikeelneks ole. Selline teade. See teade on siin, vabandust, üleval. Tähendab, et ma vahetan prillid ära. Ma ei näe nende prillidega hästi. Siin üleval on teade venekeelne, aga nüüd ta peab olema ka eestikeelne. Ei ole verifitseeritud. Siis tuleb siia vajutada selle kohta, läheb edasi, tuleb pilt ette, kus tuleb siis oma nimi, kõik nimed, asjad, värgid läbi, sugu, sünni aeg, tuleb täiteks ole ja vajutada siia edasi. Mis toimub edasi? Edasi toimub selline pilt, et tuleb täita passi andmed, vastavalt sellele ja jällegi vajutada edasi. Mis on edasi? Edasi tuleb veel viimane teade, kus tuleb veel üle käia, tähendab riik, kus te olete, kus me oleme, eks ole, ja aadress. Ja uuesti vajutada siia, et edasi minna. Ja lõpuks tuleb välja selline koht, kus on siis võimalus brausi kaudu sisestada failid ja neid faile on kaks. Me oleme sellest juba rääkinud. Esimene fail on passi või ID-kaardi koopia, mis identifitseerib inimese pildi ja teatud koodide ja teatud numbrite järgi. Ja teine on siis tema identifitseerimine, kus tema elukoht asub, kuhu talle võib siis saata teatud postiteateid. See võib olla kviitung, see võib olla teatud väljavõtte, kus on inimese nimi ja see aadress, mille ta on deklareerinud seal eespool. Ja jällegi tuleb need siia sisse viia, laadida ja siis panna ja siin on väike selline, näete, koht, kuhu tuleb linnuke panna, et ma olen kõik peamised materjalid, peamised koopiad siia laadinud ja panen nüüd siia, et need säilitada. Panin säilitada ära, tuleb selline teada, et teie personaalsed andmed on kõik
olemas, eks ole, on kontrollimisel. Napravjärki on siin kirju. Nii et protsess läheb edasi. Ja nüüd tähendab kontrollida saab pärast seda minu sertifikaadid, kus on, eks ole, siin saab kontrollida, kus te, kas on verifitseerimine läbi läinud ja seal siis oma sertifikaadides tuleb ka lõpuni viia see protsess, et saate kantud aktsia, kantud väris väärpaberid saavad kantud registrisse. Nii, lähme edasi. Peale seda te näete sealt, tulete siia peale, siis te näete allkirjastada leping. See ongi selline asi, eks ole. Ja tulevad lahti need, mis on juba, noh, tõeme, tasumine on lõppenud, eks ole. Tuleb leping allkirjastada. See käib niimoodi, et tuleb lahti selle lepingu tekst, aga seal tuleb lõpus lihtsalt teostada teatud esimene käik, et ma olen nõus nende lepingu tingimustega, olen selle läbi lugenud, eks ole, ja kiidan selle heaks või nõustun sellega, see on teine liigutus, eks ole. Peale seda tähendab selgub jällegi, tuleb ette uuesti tuleb ette selline lehekülg, kus on see sama lehekülg, mis meil oli selline, koha ma näitan, samasugune lehekülg tuleb ette. Tuleb uuesti sisestada pass ja kvitung või mingi dokument, mis siis näitab, et te olete, kus te olete. Nii, nii palju sellest praegu. Siis lähme edasi. Ma tahaks siin praegu teie tähelepanu pöörata veel sellele, et vaadake, on hästi hea dokumentides või nendes kirjeldustes on hästi hea võrdlus pilt. Meie tehnoloogia, ehk siis Skyway tehnoloogia eelised monorelsi, ehk siis maglev süsteemi vahel. Magnet levitation, ehk siis maglev või siis magnet padjal, nende nimetatud. Sellepärast, et paljud ajavad seda, mine hakkad rääkima, ma tean, see on selline magnetpadjal jooksev, ei ole. Need on kaks eri asja. Mis siin peamised erinevused on? Tähendab, meie süsteemis on ratas ja mootor annavad võimaluse saada kuni 99% selle kasutegurit ära kasutatud. Kui on tegemist elektrimootoriga ja sellega, et selle, ütleme, seal toimub elektrimagnetjõudude baasil liikumine edasi maglev süsteemis, siis kaod on seal hästi suured ja seda enam, et see vahe rootori ja staatori vahel on 10 ja rohkem millimeetrit. Efektiivsus tõuseb, kui see vahe on väiksem, aga väiksemat vahet ei saa teha, siis tekivad takistused liikumisel ja see on ülimalt ohtlik. Nii et selle magnetpadjal süsteemi, ütleme, kasutegur on alla 50% piires. Kui me räägime nüüd ehitusest, siis tegemist on sisuliselt sellega, et meie Skyway estakaadi maksumus keskelt läbi on 3 miljonit ja selle estakaadi maksumus on 50 miljonist alustades. Ja lõpetuseks on siis, ütleme, eksploatatsioonikulud on erinevad, noh, näiteks peamised, palju kulu nõuab selle puhastamine, see ei kannata mingisugust lund, see ei kannata ja ka isegi teatud veekihti, rääkimata juba jääkoorikust ja muudest asjadest, kuna see vahe on kõigest, noh, ütleme, 10 või natuke rohkem millimeetrit, 1 sentimeetri suur on. Nii et tegemist on üürimalt kalli ja mis siin veel ka oluline on, et siin on hästi palju magneteid ja hästi palju võimalike, noh, ütleme, vasest elemente, et need magnetväljad siia tekitada magneti ja siis, ütleme, elektrimagnetiliste jõudude loomiseks.
Nii et need asjad on teadmiseks teile ja palun seda ka kasutada. Või soovitan seda kasutada. Nüüd, mis veel edasi? Oluline oled ja midagi ma tahtsin teile rääkida on see, et paljud ajavad segamini, et mis asi see ikka Eurasian Railscale Systems Holding on, kes on välja lasknud 60 miljardit aktsiat. Et milles see on tegelen ja mis selle aluseks on? Vaadake, see pilt praegu, ma tegin veel ühe pildi, tähendab, on olemas selle aktsiaseltsi asutajaks on Global Transport Investment, kes on kogu selle tehnoloogia omanik, eks ole. Ja tema noh, väärtuseks tema on välja lasknud siis 70% aktsiaid, ehk siis kogu väärtuses 280 miljardit aktsiaid ja saab vastavalt nii palju dollarid, need on lihtaktsiaid ja 30% 15 plus 15. Ehk siis 60 plus 60 miljardit aktsiat, on privilegeeritud aktsiat. Ja ta võttis 15% ehk siis need punased aktsiat ja pani selle aktsiakapitaliks Eurasian Railscale Systems Holdingi, holdingisse. Pani sinna sisse ja lasi välja see Eurasian Railscale Systems selle baasil, et on olemas sellised aktsiat, lasi välja omakorda lihtaktsiat, mis üks aktsia on üks dollar ja üks hääl annab 60 miljardit aktsiat. Milles siis iga etapi jooksul toimub vastavate aktsiate noh, välja panek investeeringute tagamiseks. Alates esimesest kuni 15. etapini neid aktsiaid lastakse välja seal. Ja need ongi need aktsiaid, siis ütleme, millega tagatakse investeeringud ja nad on praegu firma sisesed aktsiaid. Need on lihtsalt aktsiaid, aga oluline on see, et omades seda ühte aktsiat, inimene, kes on selle omanik, on registrist, tema muutub, automaatselt muutub kaasomanikuks sellele varale. Ja selle vara, see vara on 60 miljardit privilegeeritud aktsiat. Ja see tähendab seda, et nagu Global Transport Investmentis tekivad kasumid ja see kasum läheb jaotamisele, siis kõigepealt eraldatakse sealt, tähendab, proportsionaalselt sellele aktsiate arvule, eraldatakse 20% selle jaoks, ehk siis õigemini öelda niimoodi, et kui on siin üks miljon kasumit, mis läheb jaotamisele, siis kõigepealt 200 000 eraldatakse, jagatakse pooleks ja see läheb, pool sellest läheb, ehk siis 100 000 läheb Eurasian Railscale Systems Holdingisse aktsiateks. Ja alles siis alustatakse muud jagamised, ehk siis 800 000 tehakse siis muu jagamine, et kuhu ta läheb, kas ta läheb arenguks veel midagi. Kõigepealt eraldatakse dividendide aktsiat sellele Eurasian Railscale Systems Holdingisse aktsiaseltsile. See veel niisugune sellepoolne seletus asjadest. Aktsionäridele kaheksandal etapil. Ja nüüd vaatame sellist asja. Näete, me oleme kaheksandal etapil. Ma loodan, et teil on kõik nähtav, et asi ei ole nii kribuline ja meid praegu huvitab ainult see osa siia maani näete. Kaheks etap, 7,5 miljardit aktsiat sai välja lastud. Nendest projekti kohaselt oleks pidanud tagama ja tagavad, nad tagavad 20 miljoni investeerimise projekti. Need aktsiad on siis vahemikus 1,125 kui 1,300. Neid asju siin olge vaadake. Järgmine etapp on 9. Seal on tegemist juba vähema aktsiate arvuga, aga investeerimiste summa on suurem, siis 25 miljonit. Ja ka ütleme, diskondid on siis 1,100 ja 1,225. Suhteliselt juba tugevalt langev. Ja kuni 15. etapini näete siit kogu aeg tagatiseks pandavate aktsiate arvud vähenevad, aga edasi 9. etapist investeerimissummad ei vähene. Aga vähenevad siit poolt, vähenevad diskondid. Need on siin täitsa olemas ja juba lõpus nad saavad olema 1,1, 1,5, kuigi 15. peale 15. etappi ilmselt. Kui see on lõppenud ja kogu 236 miljonit dollarit
on investeeringuteks kogutud ja noh, tähendab, mitte kogutud, aga läinud investeeritud. See summa võib ka väiksem olla muide. See ei ole oluline. See on praegu projekti põhine summa, et te saaksite aru. Nii et selline. Nüüd vaatame, milleks ma seda kõiki teile räägin. Vaadake, 8. etapil ma praegu tahan teile lihtsalt tuua näite selleks, et maha võtta kõik võimalikud diskussioonid, et aga nüüd, noh, mis siin salata? Osa inimesi istuvad ja ootavad, millal hakatakse või tekib võimalus mõõta jõudu ja vaadata, et huvitav, palju need aktsiad ikka siis ikkagi maksavad. Aga kõige paremaks mõõtepuuks on see, kui tekib mingisugune, ütleme, turg, sisemine turg või välisturg. Ja kõige reaalsem on see, et aktsiaselts Eurasian Railscale Systems Holding võiks teha oma sisemise börsi, ehk siis sisemise elektroonilise aktsiate börsi. Ja vaadake veel kord arusaamiseks teile kõigile, et aktsiaid ma, kes ma või ükstas kõik, kes on aktsionär, kunagi ei saa müüa kellegile, tähendab Juhanile, Jussile või Marile, ta saab ainult kaubelda kas siis ainult börsiga, aga sisemise börsi loojaks on võimeline ainult ja seda saab teha Eurasian Railscale Systems Holding ja kui minnakse IPO-ga rahvusvahelisele börsile, siis on selle börsipidaja, aga seal taga on ikkagi siis Eurasian Railscale Systems Holding ja iga üks, kes tahab realiseerida oma aktsia, ta realiseerib selle börsile ja saab vastava siis vastava hüve sellest nendest aktsiast vastavad sellele, milline on nende koteerimine konkreetsel hetkel börsil. Ja nüüd tuleme tagasi meie armsa firma Eurasian Railscale Systems Holdingse juurde ja hakkame vaatama. Näete, 8. etapp. 1.240 on võimalik. See tähendab seda, et kogu investeering on 5000 ja sellega soetatakse 1.200.000 aktsiat. See on 8. etapp. Nüüd vaatame nõnda nimetatud, mis on ühe sellise aktsia või 100 000 aktsia soetamise väärtus. Näete, me näeme siin, et 8. etapil on siin see rida, eks ole, ja 8. etapil 100 000 aktsiat, kui me niimoodi oleme toiminud või kes on toiminud, tema nõnda nimetatud kulu, soetuskulu on olnud $466. Kui me võtame 5. etapi, võtame törts tagasi veel sinna ette poole või taha poole projektis tema algusesse, siis seal oli üks selline võimalus 5. etapil, kus oli diskont 1.600, soetada 1.500.000 aktset ja 2.500 eest. See tähendab seda, et 100 000 aktsia hind oli seal $166. 8. etapil 466. 9. etapil saab olema, ma oletan, see ei ole, aga noh, ma oletan, et on 1.185 on 6.500, eks ole. Ja see tähendab seda, et 9. etapil 100 000 aktsia nende nimetatud soetusväärtus sisemine inimesel investeeringu väärtus on $541. 10. etapil 742. Milleks ma seda räägin? Ma räägin seda selleks, et aga analüüsida, millal firmal oleks kasulik olla ja teatud mõttes ka investoril, kes on soetanud aktsiat, vastastikune huvi võiks hakata tekkima selle, no ütleme, ühelt poolt firmal aktsiate tagasi ostmise jaoks, teiselt poolt inimesel, kes on aktsiate nimekirjas ja tal on siis nüüd nimetatud aktsiat seal reestris olemas, mingil hetkel nendest lahti saada 100 000 aktsiast. See on alles 10. etapilt, näete, kus on siis 100 000 aktsiat. Miks firmal on mõistlik seda teha? Kui ta investeerimise võtab väljast poolt, siis ta peab selle jaoks, ütleme,
soetama või saab küll 742 dollarit, aga ta peab võtma 100 000 aktsiat. Aga ta hakkab mõtlema niimoodi, oot, ma võtan parem inimeselt 100 000 aktsiat ostan 460 dollariga ja mulle jääb veel ja müün need sellele, kes ostab väljast ja saan veel pluss juurde, ma ei kuluta sealt, näete, ma ei kuluta, firma mõtleb niimoodi, et näete, ma ei kuluta neid aktsiatsid kümnedal etapil, eks ole, neid hakkab järgi jääma, aga ma hakkan sees teostama seda protsessi ja saan veel siit vahelt teenidagi. Ehk siis hakkab juba firma teenima meile siia, hakkab siia meile teenima tulu, kuigi tema ülesandeks ei ole tulu teenimine. Aga teatud mõttes on see kõik võimalik. Ja siit me näemegi, ja kui inimesel tahab miljonist aktsest lahti saada, siis sisuliselt see on 4600. Ehk teisi sõnu, see, kes on näiteks soetanud seal viiendal ja veel varasemal etapil, on hakkanud juba päris, ütleme, esiteks ta saab oma investeeringu tagasi ja pluss saab veel pealtki midagi, eks ole. Kus juures ta ei pea sellelt tulult, sellest vahepealt mingit tulumaksu maksma, sellepärast, et ta realiseerib selle summa aktsiid ja nad on tal seal reestris nende väärtusega 1 dollar, ta saab isegi alla selle, nii et igal juhul see on nõnda nimetatud firma sisene tulu ja see ei ole mitte midagi nüüd. Eesest alates on webi kabinet eesti keeles. Ja aitäh, Raivo. No võt, nii et see on niisugune näite ja see eeldab seda, see on analüüs, mille ma tegin ise enda jaoks, siis arvasin, et näitan ka inimestele, et firmal võib hakata tegema, võib hakata tekkima huvi 10. etapist. No, siis vaatame, millal see 10. etap, millega ta kaugel siin mägede taga ei ole. Ja nüüd veel kord natukene investeerimisest paketist. Vaadake, raske on inimesed reeglina küsivad, et mida ma, millise paketi ja mida ma ostaks, eks ole, või mille, kuidas ma investeerin ja kuidas, kuhu ma jõuan. Ja ma tegin sellise võrdluse ja ka võrdlus, mille kaudu me võrdleme. Me võrdleme selle järgi, milliseid dividende kunagi on võimalik hakata saama. Ja ma oletasin niimoodi, et näete, üks esimene rida, mida see tähendab, paket, 200 korda 9, see on siis 1800, sellise diskondiga, see annab 378 000 aktsiat tagatisena ja on võimalik seal maksimaalselt saada selle omanikuks reestris. Kui dividendid 1 sent aktsia kohta tuleb, see on 1% kõigest, eks ole, siis on võimalik aastas selle paketiga loota 3780 dollari selle dividendide summale. Aga kui on see 2%, eks siis 2 senti, siis on see 2 korda suurem. Ja nii edasi, nii edasi. No, aga see selleks. Vaatame, kui inimene soetab ja on multiplikaator, eks siis 5000. Näete, siit on see multiplikaatoriga on võimalik veel 3% juurde saada. Kokku see annab 1.573.830. Nüüd selle sama asja juures juba on tegemist 15.738. Ja vaadake, siin alguses ongi siis võimalik, summa on suurem, no aga kuulge, siin on ka dividendid hoopis muud. Ja isegi selline väike paket nagu on siis väike laps või siis, kuidas ta eesti keeles seal on, ma ei mäleta, kuidas on tõlgitud, ma võtsin ta vene keeles, kids on see, või kid on see siis inglis keeles. Investeerides 65 dollari kaupa kõigest, on investeeringu summa 585 dollarit. See annab võimaluse maksimaalselt omada siis oma investeerimisportfellit 108 000 peale ja samade tingimustel, mis on siin mujalgi, eks ole, on reaalne, suhteliselt reaalne oluota ja oodata dividendi 1000 dollarit. Mis on sellele tudengile 1000 dollarit aastas, eks ole? See on juba midagi.
sellega on võimalik üht-teist ära teha. Ja ma võiksin palju huvitavaid näiteid tuua isegi oma praktikast, kui meie lapsed veel 90. aastate lõpus käisid siin suvel Ameerikas, võtsid üleõpilase laenu, et seal ära käia, et seal teenid omal seal arvutiraha, seal telefoniraha, mis iganes, ühika raha, eks ole, Tartusse ja pärast tuli need kõik tagasi maksta. Nii et aga kui see tuleks dividendidena näiteks, see ei ole sugugi väike summa. Ja ma loodan, et küsimus ei ole selles, et keegi võib öelda, et no jah, aga mis need dollarid siin, kas need üldse on 10 aasta pärast või 8 aasta pärast? No on midagi muud. Ja enam vähem suhe on sama. Tegemist on väärkustatud ja juba kapitaliseerunud aktsiatega. Ja siin on numbrid hoopis teised kulakes selleks ajaks. See on, ütleme, sellise viie aasta sees on selline prognoos, kuni aasta 2021 näiteks. Siin on üks prognoos, ma ikka praegu sellest pikalt rääkima, spetsialistidega rääkisime, nad tegid ühe sellise arvutuse, ütlesid, et no jah, et teil on suhteliselt reaalne hakata juba tõsiseid dividende, vähemalt selliseid, nagu ma siin näitasin, üks sent ühe aktsia kohta saama 2021. aastal ja see on suhteliselt reaalne. Nii et suhteliselt ongi võimalik siin praegu võrrelda, kui palju siis ikkagi on mõtet investeerida ja mida see annab. Annab seda kõigepealt. Peale selle ta annab veel võimaluse, tähendab loota ja olla valmis ja kasutada seda hüve, milleks on siis aktsia kapitaliseerumise kaudu tema reaal turuhinna tõus kuni ühe dollarini, tema nominaalväärtuseni ja selle ületamine. See on tõsine tulu, tõsine hüve, mis on ka täitsa olema. Ja nüüd seoses sellega teeks sellise vihje strateegilised sellised orientatsioonid investorile, et siis oma võimaluste piires, kulla inimesed, kasvatage oma aktsiate portfellit või paketi. Orienteeru just dividendidele. Katsuge seda asja pidevalt silmas pidada ja tuleks orienteeruda ka oma portfelli finansiliste võimaluste kasutamisele. Mis see on? See on see, millest me oleme siin rääkinud, kui me oleme assotsiatsioonist rääkinud, ehk siis või tulevastest ehitus, reaalsete trasside ehitusprojektidest on võimalik osaleda teatud tingimustel, koopereerudes oma vahel tulevastes ehitusprojektides. Pannes ja panustades siis optsiooniliste lepingute alusel juhtfirma, ehk siis selle projekti, ehitusprojekti juhtfirma toomisesse ja optsiooniliselt saades pärast tulu tagasi vastavalt sellele, milline oli optsioonil leping ja mida see projekt võimaldab. Ehk siis mitte maha müües, aga tähendab tehes nendele teatud kitsendusi oma aktsiate osale, on võimalik edasi saada dividende, edasi nende näed on nagu nad on aktsiad, eks ole, jääda nende omanikuks ja veel saada siis ka teatud projekti tulu pärast tagasi ja loomulikult need kitsendused võetakse peale projekti välja minemist maha ja neid on jällegi aktsiaid on võimalik müüa, mis iganes nendega teha, aga noh ikkagi maksimaalselt katsuge neid säilitada ja ärge kiirustadega aktsiaid müümast. Näete, tingimused on sellised nagu nad siin on. Ja tulevikus nad saavad olema paremad, aga ärge kiirustage aktsiaid müümas. Nüüd ma natuke näitaks veel sellist asja, et millised on lootused ja kuidas, mis mõjutab kapitaliseerumist ja kuidas selle protsessi kulgimine toimub. Oluline on see, et peamised riski rahad peale seda, kui tulevase mingisuguse ehitusprojekti käivitame algab on kuni projekti kolmanda etapi. Null, esimene, teine, kolmas. Siin on eelprojekt
tööd, igasugused võimalikud tähendab arvutused, projekti ja see võtab aega kuni selleni, kui jõutakse enam-vähem investeerimisega investori kaasamiseni selleni, et on selge, et on tarvis hakata tähendab lõppprojekteerimist, tehnilist projekteerimist alustada, lubasid hakata kätte saama, see võtab 5-6 kuud aega ja peale selle algab siis ehitusetap. Ja see on ühest kuni 5 aastani on siis siit veel edasi. Eks kokku on võimalik ühest kuni 5 aastani saada projekti põhele poole. Ja neid projekte saab olema hästi palju ja sellest oleneb Global Transport Investmenti tulu ja sellest oleneb tema kasum, aga kasumist oleneb see, kui palju ja milline reaalne summa tuleb Eurasian Railway Systems Holdingisse, mille aktsionärid me siis oleme ja see jaotatakse dividendideks. Nii et iga projekt on suhteliselt selline nagu ta on, ehitusetapid edaspidi, kõik nõuab käivitamist. Vaadake, loomulikult praegu kõiki tehakse, ökotehnopargis tehakse käsitsi ja nii palju kui on võimalik mehaniseerida või automatiseerida protsesse. Aga kõik protsessid, trassiehitusprotsessid tulevikus saavad olema praktiliselt automaatsed ja robotipõhised. Robotikompleksid hakkavad neid kokku panema, kuna need keevitused ja kõik need nõuded peavad olema viimase peal reguleeritud täpsete numbritega, täpsete aktidega fikseeritud ja siis on võimalik kõigepealt üle anda need asjad kasutusekspluatatsiooni. Nii et see kõik võtab veel aega, sellepärast, et ka neid robotikomplekse tuleb ka hakata veel tootma. Nende sellest ei räägita, aga juba on tööd, ettevalmistus tööd käivad ja need perioodid hakkavad kahanema, ehitusperiood 4. ja 5. etapi või peamiselt 5. etapi tegevuse periood, aga ütleme ikkagi midagi jääb ja kokku ilmselt ehitused oleneb sellest, kui pikad on trassid, hakkavad siis ütleme ühest kuni 3, 4, 5 aastani need kulgema, aga neid saab olema hästi palju ja see on ülimalt oluline. Nii palju täna teile. Teile valikus 2000, mis aastal? Mida on 2000? Mida te küsite? Ma näen siin küsimust, aga mis on 2000? Võibolla seal oli mingi diskussioon. 2000, mis aastal? Kõik oleneb sellest, mis aastal saab. Kas oli midagi siin kuskil või? Kas on teil küsimusi tähendab? Mul on siin mõned küsimused vene keeles, aga ma hakkan neid praegu kordama. Ma juba sellest rääkisin, et kas ma saan aktseid müüa, millal, kuhu, kellele. Kas ma saan teha investeerimine? See on huvitav küsimus oma poja nimel. Muidugi saate, kui te on pojaga kokkuleppe tähendab, aga investoriks ikkagi see jääb poeg, eks ole. Nii et antud juhul on nii nagu ta on. Ja kui poeg, oluline on see, et poeg on täisealine üle 18 aastat, 18 ja vanem. Ilmselt küsiti, kas 2017, 18, 22, aga millest küsiti? Selles on ta ju küsimus. Millal tuleb võimalus ümber registreerida ostetud aktsiad firma nimele? See ongi võõrandamine, kullakesed, Valeri. Ümber registreerimine, see on võõrandamine. Nii et seal on siis, seda on võimalik teha peale selle, kui avatakse kas siis sisemine või välisturg. Seda sisult on võimalik teha küll, aga peab olema avatud see võimalus. Seda takistab, kui niimoodi, kui nüüd lühidalt olla konkreetne, rohkem konkreetne, ma niimoodi ähmaselt praegu ütlesin,
et seda takistab see, et praegu kõik võimalikud operatsioonid aktsiatega on, ei ole võimalikud. Seda näeb ette põhikiri praegu. Aktsed on lihtsalt kui väärtpaberid ja kogu lugu, nad on firmasisesed väärtpaberid. Ja seda ümberregistreerimine on lepinguline asi ja seda on võimalik teha siis end, kui on kas siis sise- või välisturg firmale. Ja see on ka siis eraldi leping, notariaalne leping. Mis see tähendab võõrandamine? No see ongi, võõrandamine on müümine. Aha, juba selge. Nii, on veel küsimusi. Nii, sellega me vaatasime. Kuidas aktsiad üle kanda Skyway investeerimisgrupis Skyway Capital? Aha, vaadake Rene. Rene Naptal, tere Rene. Tähendab, ma ütlen niimoodi, et vaata, ülekande ei ole midagi tarvis. Oluline on see, et kas sul on Swigiseks Skyway Invest Groupis saadud või investeerimise pähe saadud aktsiad registreeritud Eurasian Rail Skyway Systems Holdingisse ja seal on olemas sertifikaadil või sellel allkirjet, Junitski allkirjet, mitte mingi havraato, midagi muud ei toimi. Kõik ülejäänu on selline, nagu ta on. Nii distviitiline, nagu öeldakse vene keeles. Oluline on see, et Eurasian Rail Skyway Systems Holding annab sulle tagasi side, et sina Rene Naptal oma sellise aktsiate paketiga oled seal omanik. Nüüd küsimus on selles, et kui sa oled enne mai kuud jõudnud seda teha, kuni mai kuuni sai need asju üle viia RSV-sse või Capitali oma tellimusel. Peale seda, mida üle viia, nõnda nimetatud nende aktsiate kajastumist kabinetis. Peale vaid otsustati, et mis veel vahe on, eks ole, sa saad seda vaadata ka Swigi kabinetis, seniks kuni seda Swigi on ja kui seda ei ole, siis saad üle minna pärast kas Capitali või RSV Systemsi kabineti, kus sa saad jälgida seda, kui palju ja milliseid aktsed sul kui selle aktsionäril on. Mitte midagi rohkem. Aktsed nagu nad olid, kui nad on lõpuni viidud see protsess, nad on Eurasian Rail Skyway Systems Holding registrist. Aga nad on kajastatud. Ühtedel on ta Swigis, ühtedel mina jõudsin enne mai kuud seda ära teha ja minul on nad RSV-s. No siis oli selline RSV kabinetis. Ja kui kellegil on praegu tegemist sellega, et ta veel ei ole lõpetanud investeerimist Swigis, ehk siis mingi järelmaks on käimas, siis see järelmaks on võimalik üle viia ja lõpetada Capitalis ja siis on ta Capitalis juba ka kajastatud kabinetis, et nad on siis ütleme sinu konkreetsedes sinu aktsiate paketis seal reas, kus sa saad vaadata oma sertifikaate. Aga see ei ole mitte midagi muud kui võt just see sama rida, kas ta on siis potvrždienie sertifikaata, kas ta on sul Swigis, kas ta on sul Capitalis või on tal RSV-s. Aktsed on nii, kui nad on lõpuni vormistatud Swigis, nad on Eurasian Rail Skyway Systems Holdingi reestris. On aru saadu, jah? No jah, unitid, see ei ole mitte midagi, see ei ole mingi kuradi aktsed, aga peab olema aktsed seal juba kirjas. Ma ei hakka praegu siin Rene selgitama, tähendab, sellest võime eraldi pärast rääkida, tule tähendab seminarile või siis vaata, kus me saame sellest rääkida. Ja Raivo saab sulle ka sellest rääkida, Raivo on meil suur meister nendes küsimustes. Ma mõtlen Raivo Stenman. Nii, on veel küsimusi, sõbrad. Kui ei ole, siis ma soovin teile edukat nädala lõpetamist või nädal on veel käimas, eks ole, selle nädala jätku ja investeerimisotsuste tegemist, investeerimisliigutuste tegemist ja oma strateegiate edasi
arendamist. Areneb ju Skyway, peame ka meie arenema. Ja võimalused kõik on sõbrad olemas. Soovin edu. Kohtumisteni. Nägemist.